Ja nii see pild valmis saab, ei ole probleemi. Julgelt peale hakkamist ja muud mitte midagi. Head Eesti lõõtspillimuusika austajad! Täna astume uue sammu Eesti lõõtspilli valmistamise pikal ja täpselt teel. Nii. Nüüd kui on... Kus ma näitan siin? Nüüd jah, ütleme ka selle. Ma vaatan, kontrollin veel üle. Ja. Siin sai küll ja küll näite teedud ja... Mul oli vanem poeg Tõni Tiimar oli ka kõva tegija, ta tegi ka ülitäpselt, et ta ei kannatanud. Isegi minu oma siit viskas nurka vahepeal, ütles, et näed, sulle ei ole ikkagi täpselt tehtud, et see kõrgus on ikkagi ülivajalik, et ta oleks täpne. Et neid tuleb siis kõik valmis, saate voltida, aga voldite, kus selle pikkuse väle, kõik niimoodi voldite ära. Siis on, mul ei ole seda apparaati nüüd siin, vaid selle kiljutiini peate tegema, noh, neid saab ise teha. Peate nurga nüüd valmis lõikama. Ühe otsa võite ilusti siit äärest ära lõigata, teise otsa võtate veel lõikamata. Teise otsa kõigil võite nüüd, seal nelja külje omad võite kõik niimoodi ühed otsad ära lõikuda, kui tahate. Võite ka iga külge eraldi lõigata. See on vaba valik. Ja siis teine ots tuleb nüüd lõigata selle järgi täpselt. Selle raami pikkuse järgi. See tuleb nüüd siin on lõigata. Üks kord saab lõigata, aga lühemaks ei tohi jääda. See peab täpselt sama pikk jääma, kui see raam on. Ja see lühem külg peab ka jääma. Ja need, siin on üks, nüüd on jälle üks väga täpne moment. Need kaks nurka peavad ilusti selle raami peal kokku saama. Siia või vahe mingit üles otsa, mingit vahet jääda ei tohi. Need peavad olema täpselt ja selle raami kõrguse. Raame hakkate muidugi liimima, hakkate sellise raamistiku sees. Tolle mõõdate pärast välja, sätite paika ja siis, aga siia ei tohi jääda, kui nüüd hakkate selle, ütleme, noh, mina soovitaks jälle sellise raami peale, ühe kaupa, ühele küljele liimite kõigil ära selle külge. Me lõpuotsas tegime niimoodi. Panime selle ühe raami veel siia peale. Nii, nüüd panime... Papil on vaja surve panna muidugi. Meil ongi selline abinõu tehtud, et siit me panime selle surve vastu siia. Ja nii kõigile. See üks külg, mis jääb nüüd raami külge, selle määrite siis PVA liimi kõrralt kokku. No, nii paras jagu, et mitte ei, see liimi väga palju vahelt välja ei tule, et ta liimub siia, hakkab siis kinni liimuma. Kui palju liimi panda, liimub siia kinni. Mõned on siis kasutanud siia mingit kilet vahele pannud, aga proovida, mina soovitaks, et paras jagu liimi panna ja siis ei juhtu midagi, et see liim vahelt välja ei tuleks. Ja siis tuleb selle järgi vahele panna ja siis tuleb järgmine jälle panna niimoodi neli külge ära liimida. Siis on, peab, meil on tehtud siis, ütleme, selle raami me panime veel siia peale siis. Siis, et too raam hakkaks nüüd saaks kuivuda ära selle külge. Nüüd papid, tolle alumise raami külge, mitte seda ei märgi kokku praegu. See on raskus, siis on plaat peale, raskus peale natuke kuivab ära ja siis võtate juba selle siit vahet kõik ilusti välja ja saate selle raami kõik siit kätte on see juba selle raami küljes. Siin on mul ka üks selline õppejupikene tehtud, et niimoodi ja niimoodi teete need kõik need 17 raami, teete ühe külje, mina soovitaks. Kõigile see üks ring külge liimida ja siis juba näete ära, et ahaa, kõik on väga viis nurkades, siin mingit vahet ei tohi jääda. See, kui on nüüd lühem lõikamisega saanud, no sellega midagi teha ei ole.
varuge natukene varuga seda pappi, et nagu nii läheb, mõni läheb rikki, et või lõikamisega nihu, et siis, siis on teil veel midagi asemele panna. Siia üles nurka mingid vahet ei tohi jääda. Kui see nii suudate kokku panna, siis on väga viis. Siis on kindlasti see lõõts ei hakka õhku läbi laskma. Ja niimoodi, kui 17 raam on niimoodi ära liimitud, üks külg on küljes. Vabadust, veel enne võite panna reklaam firmadest, saate sellist kilet, saate. Üks kõik, mis värvi kile see on. Muidugi, kui elektrotehniline papp, kui ka siia nüüd ei liimi midagi tugevdus, siis ka midagi veel ei juhtu selle elektrotehnilise pappiga, teise pappiga küll. Meil on näet igasugust värvi on näet sisemisi neid ka, kanti pandud, näet siin on ühel lõõtsal on kollast ja valget ja noh, mis paras ja kui kuskilt saad on, et seda võite kasutada. Seda müügile, reklaamifirmadest lähete küsite, nii jäädmeid seal on jäänud, et siis lõikate sellised ribad. Nii. Ma tõen selle juba siit täna. Nii. Peab prillid päeva panna, aga siin jälle täpne töö. Siis panete selle siia peale. Ma võtan, kas mul siin on neljale ära pandud. Ilma ei ole, kõigil on ära pandud. Ei ole ühtegi volti järgi jäänud. Nii, ja see on valmis. Nüüd lõikade otsast maha ja ongi see liimitud. Võiti ka siia mingi raamatu kõik, mis riia oli, aga mingisugune ennem oli, aga siis ma avastasin kuskil, et käisin seal Proplastikus Tartus ja muidu teistes linnades on ka sellised firmasid, reklaamfirmasid, kus on seda kiled tänapäeval olemas ja see on väga tugev, see ei lähe mitte kuhugi. Et mina kasutan nüüd sellised kilematerjali sinna voldi põhja. Nii. Selle liimi on, see on nüüd sellele, ütleme siin selle raami peal mul ära liimitud ja see on nüüd valmis raam, et kõik neli on ära liimitud ja sellest pappi siis saate tellida. Iga seda kuskil nagu vabalt liikvele ei ole. Et siis võtategi selle raami nüüd. Hakkate siis selle sisse, see mul ei ole ära, et selle sisse hakkate panema nüüd. Paned selle ühe raami põhja sinna ja siis hakkad järjest panema pea liimima. See on nüüd kui on tolle madala raami peal on need selle pressitud ja siin paigas, nüüd ta enam nagu paigast ära minna ei saa, et ta vajub sisse poole või sellist irmu nagu ei jää enam. Niimoodi. Ja siis iga selle paned 2-3 tükki, oleme, enne me tegime niimoodi, siis liimisime ära need siia raami sisse, need järgmise raamiga võtad, kus on need küljed siia külge liimitud, panid jälle, nüüd, aga nüüd on, kui nii oli nüüd pandud sisse, nüüd läheb järgmine raam peale siia. Määrid selle raami siit kokku või värgid selle, aga see on raami vaid ära määrida, paned selle siia peale. Ja niimoodi järjest läheb see lõõtsa komplekteerimine. Ja siis ikkagi raskuse alla pärast. Kui on kõik terves ja jagun ära liimitud, siis on õigem jälle, noh, kellel on nüüd mingisugust pressi ei ole muidugi, minul press on, aga siis on jälle need kaks plaati panna ja tõmmata kokku, et see hästi tähendab siit sellest raamist, kui välja võtad, 3-4 tükki on ära pandud, siis liigutage jälle.
et nad kokku ei ole liimunud. Õigele jaole saate, siis saate nad ikkagi nad kuskilt kohalt lahti tasakesi nokitseda. Et kui pikalt jätate kinni, siis võib-olla mõnda ei saagi enam kätte, rikub selle pappi ära ja jälle nagu ütleme lõõtse nahas. Et... Siin sellised tähelepanekuid on väga palju. Ja siis pressial ära käib on siis ütleme selline vahe lõõtsatoorik saaks valmis. Kus on... Ja see, noh, ütleme, see on tehtud sellisest näidiseks, aga sellega ei ole see oma ahjukaup, et siin on nii näha. Ma tegin nimelt seda, et näitamiseks, et siin on eri kõrgusega. No see ei, siit ei mingit lõõtsa ei saaks, kui selle järgi võtta. Et need peavad olema siit, kui üle tõukat, kui kõik kokku liimid, see peab täiesti tasan olema. Ja need küljed peavad ka selle raami kõrgused olema. Et üks täpne töö on, jah. Aga noh, ma näitan veel ära, aga minu arust tänapäeval enam keegi ei kasuta sellist lõõtsa tegemist, nagu ma ei usu. Ja nagu vanast, nii me tegimegi. See oli riidepanek. Ja riidepanek, see on jälle... Jupp juttu oleks, aga ma nii pikalt üldse ei peatugi siin, et see peab sellest raamist laiem panema ja lõõtsa peab laiali tõmbama kuskil 80 sentimeetrit vähemalt peab olema see lõõts laiali tõmmatud, siis hakatakse riiet alles panema. Mitte ei ole, et lõõts on kuskil jätat nii kokku ja nüüd võibolla 60 sentimeetrit tuli ja siis nii see lõõts lõpus jääbki, ta ei lähegi pikemaks enam. On sellist kogemusi, me oleme näinud. Aga ta peab 80, 85, 90, mida laiem on seda parem siis. Aga see riide panek on muidugi peale nurga nahkade panekut. Selle riidega, selle pärast ma rääkisin, et ta ei mul näpu vahele. Et nurga naad, neid saab jälle tellida vastavate inimeste käest, kes nüüd netist saab juba, netist on kõik tellitud, see on ka tsehist või ma ei tea, Saksamaalt kuskit need nurga nahad tulnud. Ja need on, kui saate nüüd kätte, need on spetsiaalselt tehtud meie Eesti lõõtsa jaoks. Ja need on see paraja paksusega ja muidugi, kui need panete, võite ka vastu valgust vaadata, et on juuseid, on mõnel üksikul on olnud ikkagi siin sadadega ostame, et siis on olnud ikkagi defekt sees, et üle vaadata ja siis sile pool kokku pöörata. Ja pikemad küljed oma vahel otsad kokku keerata. Jääb selline ja nüüd hakkate venitama neid nurkasid näpu vahel. Nagu iire kõrvad kahele poole. Mitte, ütleme, kas poole pilli väga või vähem isegi, et need siia tulevad villid üles pärast. Seda annad soovita ange naisele venitada, siis jääd oma näpud terveks. Ja siis, kui on need ära, siis hakkate siia liimima nurka. Liimiga, mina olen, ma ei ole seda kokku teinud, aga ma olen siit alt liimiga laiemalt kokku ja siis paned naha peale ja nurk siia diagonaali nurkadest põhja vajutada ja niimoodi ta käib meil. Kas siis panete üle nurga, tähendab üle voldi, et nad ka siit liimiga kokku läheks, me oleme teinud ka üle voldi pannud. Et paned ühe voldi ära, setad ühe tühjaks, paned järgmise kuiva ära, siis paned juba järgmise. Ja paned selle saad vahepeal kuivama panemat. Ja siis lõikad, mitte ei vahe, jah, nüüd on ka sellised inimesi olnud, kes on teinud ja vajutanud siis need, mis nüüd iirekõrvad siit ära lõikas, vajutas siis nüüd küljed siia peale, et noh, et õhk välja ikka ei tule nurgast. Seda teha ei tohi. Siis jäävad siia sellised
punnid üles, et see pärast ei saa seda iluplekki sinna panna kudagi peale, et ja erinevate kõrguste, kauguste peale või kõrguste peale jäävad need iluplekid, et see peab lõikama täpselt, lõikab käridega selle raami kõrguselt ära, olemalt küljet. Et kõrgemaks jätta ei saa, et siin nüüd seda auku ära petta sellega ei saa. Ja kui on see need ära lõigatud, siis ongi jälgida, et igalt poolt oleks ka liim kinni võtnud. Ja siis, siis läheb, kui on nurgad ära pandud, siis võib, kui on riiet. Tänapäeval on meil on hoopis teine materjal. Seda materjali on, ma näed, seda on nüüd tänapäeval ka saada, see on paperpõhjal selline riidega kaetud paperpõhjal materjali, see on lõigud sektorid valmis, ega see lõõtsategemine väga lihtne, kui on sektorid, et ta nurgast nurka tuleb, teete ühe valmis ja lõigute kõik pikkused parajaks, hakkate järjest liimima ja mitte ei ole siit kohalt aga kõrgem, kui jääda ei tohi, et ma vajutan nüüd selle paperi, ma vajutan siia peale ja teisele pool peale, et ikka kõhku, mõned kardavad, aga ei ole. Siin peab täpselt selle kõrgun olema, selle pappi kõrgun jääma, mitte kõrgem. Peale ei saa panna. Siis pead kõik võrdselt panema ja no, siis läheb, see kõrgus läheb paigast ära juba otsaraami suhtes ja kõik sellised asjad. No, et kõik on jääb selle pappi kõrguse peale. Peab jääma see punane riie ka, mis siia läheb. See läheb täpselt põhja. Siin võib isegi pool millimeetri jääda ikka puudugi veel, aga täpselt, kui te suudate nii täpselt lõigata, see on nüüd täpselt oleks. Selle liimite siia peale ongi ja siit on vähemalt, kui vanast riiet panime, meil riiet nii palju pidime muretsema ja ostma ja proovisime kauplustes, et puuvillane riie pidi olema ja tallase kippus liimi läbi laskma ja kui liimi läbi laseb, siis jääb laiguline. Jo. See jälle rikub kõik terve lõõtsa ära. Ma olen näinud neid lõõtsasid. No, näotu jääb lihtsalt. Ja siis on see riie on ka, et ega ta peab ühtepidi ei tohi venida, teistpidi võib venida natukene. Ja no, sellised riiden on sellised nõudmised ja seda siis riied, kui siia peale panna, siis seda paned siis, ütleme, kui vorm on tehtud, no, mitte see ei ole nüüd, aga see võib teha maksemast pappis sellise vormi, kes tahab nüüd riidega hakata tegema, siis tunnete ära siit selle pappi äär, kus on, panete siia need kaks äärt kokku, tõmbate pliiatsiga jooned peale, teisele poole ka joon peale ja siis lõikate kääridega joond mööda ühe lõikega sinna tipu põhja. Mitte, vaata, võid mitu korda ka lõigata, aga kui oled nii hea lõikaja, et sa suudad, et täpselt sälgud jäävad sisse. Seda praktika näitab. No, vähemalt meil on selline kogemus olemas ja kõigil on, kes on teinud. Meil kursustel täpselt nii sama oli algul. Nüüd enam, nüüd kasutatakse sellist. See materjali on igat värvi on olemas. Mill paperis saab seda tellida? Kes tahab kollast ja erinevaid värve, erinevaid toone saab, punast ja punane on traditsioonine. Ja siis, nagu siin on, lõpuks on saabki selline. Ja iga, tuletan meelde, et iga operatsioon, kui on nurganahad ära pandud, jälle pressi alla, raskuste alla, kell pressi ei ole, tõmbab koltidega, plaadiga kinni igast neljast nurgast kõvasti jälle nii kõvasti 12 poldid peavad vähemalt olema. Mitte ei ole, et mõni tõmbab siit ühe poldiga keskelt, mis tõmbab kokku ja või mingit raskust paneb peale, aga iga kõvasti peab kokku suruma. Mida kokku rohkem surud, seda kvaliteetsem ja ilusam lõõt saab. Nii, ja nüüd, jah, kui sa nii kaugele ära sai, siis kui nahad ära, siis paned paperi jälle selle ära ja need on ära pandud jälle, et liimi väga küll paned igalt poolt võibolla välja ja paned jälle pressi alla
ja presjalt välja võtate jälle, sest välja jälgite, et nurkadest ka kuskilt jälle kinni ei jää. Et võibolla 15 minutit või midagi seista, võtke korraks lahti ja vaadake, et ei ole midagi kinni jäänud, siis pange uuesti, las ta seisab. Las päev otsa seal seisab õhtis, siis see võid jätkata. Siis tuleb see must kant, mis siin on. Peale panna igale poole. Seda saab jälle mill paperist tellida. See on väga hea materjal, mis me kasutame ja no, kõik kasutavad seda materjali, et jälle kas on 12-13. Selle laius ei ole tähtis, mis siin see, selle peale läheb, poldi peale. Aga noh, meil on niiku 13 mm ja 12 ja kes kui laia tahab. Ja siis seda paned jälle PVA liimiga, liimime selle. Määrib kokku selle mustakandi ja hakkad järjest minema. Ja selle jatku koht, selle pead enne muidugi, nüüd peate ära märkima sellele otsaraamide peale. Siin on meil pass ette, pass alla näiteks kirjutatud. Siin on klavatuur ette, klavatuur alla. Miks seda vaja tähtis on? Ja otsaraamil peab kaane omal peab täpselt sama, nad peavad samamoodi kokku minema, nähti, et ei saara vahetada ülemist otsa jälle üles panna ja teisipidi. Võibolla siin millimeetri on või 2 millimeetri, pooltest millimeetri on laiuste vahe, siis jälle jääb inetuse pill. Aga ja nüüd selle musta kandi paneku, see peab alati arvestama siia põlvede peale, see jätku koht, mis siin on näha, see on näha, aga see jätku koht jääb, ega siin seda musta kollase peal vist on, kollase peal võibolla, ega ei ole selle pealgi näha. Et jätku koht jätta siia alla põlvede peale. Et ta jääb enda külje peale, põlvede peale. See, aga tegelikult, kui nüüd see jätkukoht teha siia ligemale, siis on ka juhus, et parem nüüd külje pealt jääb ka näha veel lõpus. Kui keegi ikkagi täpselt kokku ei panna, siis on ikkagi külje pealt ka veel jäha. Muidu saad, ma näitan selle ilu plekiga, nurga plekiga saab seda nagu ära peita. Meid jääb täpselt siia ääre alla natukene. Sellega saab veel ära katta, aga ega külje pealt, kui külje pealt täpselt kokku pandud ei ole, see on üli täpselt teedud kõik. Et siis jääb jälle, üks on võibolla kõrgem, teine külg on madalam, et siis külje pealt on näha, aga selle jätkukoha selle saab veel sellega ära peita. No, nii palju saab sättida. Nii, et ega ma vast rohkem ei peataksi selle vahelõõtsa juures, et täpsusjutt oleks väga pikk, aga no nüüd mingi on lihtne ülevaatekene sai räägitud, et kuidas see asi toimib, aga see kestab nüüd hakata tegema, see peab ikkagi meistri käest või asjatundja käest küsima, et kuidas see protsess käib, aga siin on veel nüansse on nii ja nii palju, et ega see aga ega võimatud midagi ole, see raketiteadus ei ole, et iga mees, kes ainult tahtmine peab olema ja tahab, siis tuleb toime küll. Aga noh, on nähtud erinevad inimesi väga palju, ma olen mitu sada inimest, ikkagi 200 inimest on peaaegu minu juurest läbi käinud, on erinevaid inimesi olnud, et noh, tuleb ikka erinevaid lõõtsasid küll. Mõned oleme ümber teinud ise juba, inimesed hakkab nii kahju, et on nii kõverast teinud, et aga ilma sellise kastita teha ei tohi ühel oli. No, ta oli igat pidi kõver, ma tead, kus sa tegid seda? Kas oli raami, selle kastis või kast või raamistik või kuda see tuli abinõuses, kas selles ei teinud? Tegin küll. Noh. Selge pilt, see oli vale jutt. See ei olnud mitte nii, mida ütles, aga see, siis ta ei saa ju paigast ära minna. Seda peab täpne olema, kui sellise abinõu või raamistikuses teed, et see peab ju korralik tulema siit välja. Aga, no, aga selle peab kõigepealt mõõtu ajam täpselt ja kõik nii ja naa. Ajad selle järgi, mis sul nüüd, kas ise lihvisid ta täpselt mõõtu,
Või puidutöökohast tuli, keegi tegi sulle, et siis hakkad seda paned siia pahele ja siit hakkad järjest minema. Ja tullu ei ole midagi. Ega meil pilliehituskursusel nii sama rääkime kõiga. Ühe kuu jooksul rääkisime ainult vahel õtsast. Teine kord kordasime veel üle, mis oli küsimused ja ega... Ja siis kolmas kuu juba põli tuleb siis vahel õts valmis olema. Kurvus rõõm rinmehele, kes see teha, kus ta käsi käib, kuni veel käsi hoida pilli. Hea, et vaatasite ja kuulasite taas kohtumiseni Eesti Lõõtspilli. Kas sina juba tellisid YouTube kanali Rahva Lõõts Plus?